TV-kkut igatitsinerit immikkoortut arfiniliusut aallarnerlugit siullertut kalaaliminiiliortitassarput tassaavoq Kiu Olsen. Kiu aappanilu Paaliit Qeqertarsuarmiuupput. Kiup nunatta pissarititaanik nutaaliorluni misileraallunilu iganeq nuannaralluinnagaraa. Iganerullu saniatigut soqutigisaasa ilagilluinnarpaat nipilersorneq, taalliorneq erinniornerlu. Maannamullu nipilersoqatigiit Niima Inuini CD-t sisamat saqqummersissimalereerlugit. Qalipaanertaaq soqutigisaraa ilaatigut soorlu uani takuneqarsinnaavoq 1999-imi Qeqertarsuup Atuarfiata Iigarsuani qalipagaasa ilaat Nanorsuit. Siusinnerusukkut tunisittaarama nannunneq qaani. Aamma massakkut sapaatip akunnera ataatsip matuma siornatigut silasatsinni ilisoqarsimagami neqersuaq. Soorlu nannunneq neqeroorpasikkaa. Pajutsittaratta assut mattannillu assigiinngitsunik tamakkuninnga neqinillu. Taava ilaanni sarpissui ilaa soorlu qilalukkat talerorsui. Taava nanuminersuarmi apuuttoqarsimasoq Facebookikkut allallugu sunaaffa nunaqqatitta ilaata Anders Petersenip pajussimagaanni. Taanna ingassuara. Kisianni piffissap taamaasinerani, ukiup taamaasinerani akussaqarniarneq ilungersunartorujussuusarpoq imaattoq ukiup taamaalinerani. Taava una nanoq massakkut uuppara 3 timissarpiarpiaani, sivisussuseqareerpoq ullumi ikkukkakku. Ukua takusinnaavatit iluaniipput qajaasat, kakillarnat, kimmernat, assigiinngitsut Kalaallit Nunaata naasui akulereerlugit tiiliarineqarsinnaalluartut aamma. Assorujussuaq tipigittarput kissakkaanni. Taava taakku una nanoq imileriarlugu, taratsilaariarlugu, kissakkiartornerani taava kissareermat aatsaat imaat ukuninnga akunikuuara. Tipigittorujussuanngorpoq. Una nannup neqaa misilereernikuugakku igallugu taava sakkortugami, ila taannartaa. Orsua katatseriartariaqarami orsoqartorujussuugami neq. Taava oorernikuugakku uanngaanniit tigulaassuara qameriarlugu. Nannup neqaa assut tamakku malillugit uulluagassaagami. Taava uanga ooriarlugu uunga ovnikkut kanunga ooqqissuara. Aana takusinnaavarput aqililaalereersimavoq, aqittuararsuuvoq. Tassa pajugutisiara nannup neqerujorujorujussuuvoq aajuna. Tassa aajuku naasortai qulaaniipput. Suli aappaalaarluni imaattorpoq. Kisianni aamma neqi qanoq annertutiginersoq apeqqutaavoq uunneraani. Uulluartussaavoq, uulluartussaavoq. Kisianni aamma ooqqilerput una. Taava ooqqittussaagami. Taamaasillugu, imaasillugu uussuara. Taamaaliinnavillugu. Taava uukkiartornermini orsua iluaniittoq kaangariartussaq. Kisianni akooqqaassuara. Assorujussuaq imaattoq akoorisarpunga uanga. Uulia atortorujussuusarpara, olivenuulia ajornanngikkaangat. Tassa kueralaaginnarlugu una tipaa allanngoreerpoq, neqisunnikkunnaareerpoq ingerlaannangajavik. Taamaasilluni imaattussaq. Taava akuussuara iipileq. Taava ukua iipilit imaattoreernikuuakka, suliareernikuuakka tassami soorlu Imermik salillugit. Imaat qalipalerujussuusarpoq. Imaasiinnarpara. Iipileq uunga ikiinnassavara. Taavalu aamma aappaluttoq. Aamma tassunga ikiinnassavara. Taamaaliinnarlugu tassa. Taava uunga ikissap. Taava aamma ukua kuulorujuit imaattoq. Inganeq sioqqullugu salinnikuuakka. Aamma taakkua imannak qeqqatigut, qeqqata tungaannaanut imaattorlu tamakkinngikkaluarlugit imatut soorlu. Uunga taava iliorarlugit. Taavalu aamma uanittut immaqa ingasut amerlanerpaartaasa atortarpaat. Taava una aamma uanga ugguuna qeqqatigut imaalilaaginnarlugu marluk. Taamaalilaaginnarlugu. Aajukua kuulorujuullu uanittullu imaattullu akulerisillugit taava aamma uanga assorujuk una atortarpara ingefær. Ingefær atorluartartorujussuuara imaattoq. Taamatut ingaanut aamma tipigequtaasartorujussuugami assut. Uunga taamanna ikiorarpakka qiviariit, tassami akussat, akuutissat nakkaatiinnavillugit. Nalinginnaasumik taamanna inganajoraluarpunga kisianni taamatut aamma ajorneq ajorami. Taava aamma uku tiilit qorsorpaluttut sakkortuallaanngillat, soorunami sakkortussuseqarput. Sakkortussusilaarlugit aamma mamarnerusaramik imaattoq. Tassa qajua. Qajuata nammineq aalaminik imaattortissuai. Ukua nungungajaavittussaapput qalannerminni. Taava taamaaseriarlugu imaattoq. Assut krydderi atortarpakka. Iniperit aamma qajuanut uunga nakkaatilaaginnarlugit atussavakka. Taava taamaaseriarlugu aamma uku kuannit pilutai. Taakku tipigittorujussuugamik aamma uunga iliorassavakka killinganut. Minnerunngitsumillu una limeq kimittoorujussuuvoq, nalinginnaasumik atugassaanngilaq, annertunaarlugu. Taava kisianni una neqeq angigami imaallugu atussavara, marlunngorlugu avilaaginnarlugu qeqqatigut. Taamaalilaariarlugu. Nammineq aamma issinik katatsissavaa aamma nakkartiinnarlugu tassunga. Taamaaseriarlunga krydderi ukua imaat pilinnginnerani imaattoq qanoq oqassuunga. Imerpalasut siulliullugit tassalu soorlu soja atortartorujussuuara kikkumaanni mamartorujussuugami. Una neqi annertulaarami qaavatigut taassuma kajortittussaavaa imaattoq neqeq. Taratsersorpallaarneq ajorpakka. Sapinngisamik taratsersorpallaarneq ajorpakka. Taava tabascolilaarlugu immannguaq annertunngitsumik. Mexicomiut atortorujussuuaat assorujussuaq pizzanut allanullu imaat seernartusunnikkami imaat sakkortulaartukasiuvoq. Taava kisianni immannguaq uanga atussavara. Taava ingefær qaavatigut aatsaannguaq ingefær imaattoriaraluarlugu kisianni maaniittut atortorujussuusarpakka. Aajuku ingefær panertut aserortikkat. Taava qaavanut imaat siullutilaariarlugit. Siruppи tungusunnitsitsilaarlugu. Siruppi. Siruppi ajunngivippoq aamma atorneqarsinnaavoq. Annertuallaanngikkaluartumik. Taava tassa una kryddererluaqqinneqarnissaminut nippussuutiinnarianngorpoq qaavanut. Aatsaannguaq imaattoq. Taava rosmarinit sakkortulaartukasiupput annertunngitsumik. Tassa naammappoq. Pissutigalugu krydderiit amerlavallaartut aamma atorlugit mama allanngortoq. Timianillu. Timianit assut atortarpakka uagut. Taava hvidløgit aamma maani pisiniarfimmi massakkorpiaq hvidløgeqannginnami taava hvidløgspulverit aamma atorneqarsinnaapput. Hvidløgit tipigittorujussuuvoq mamartorujussuulluni pingaartumik neqimut tulluuttorujorujorujussuuvoq. Assut. Assorujussuaq neqimut tulluuttuuvoq. Taava kaarit aamma atortarpakka. Kaarit sinaanuunerusoq neqimut tutsinngikkaluarlugu. Neqimut tutsinngikkaluarlugu takanunga naqqanut imaat kueraannarlugu. Taavalu aamma uku korianderit tassa aamma naqqatungikannianut. Taava naggataatigut sakkortusaqqilaarlugu imaat, uku aamma atortorujussuuakka, cayennepeberit sakkortulaartuupput taakkua. Taakku assut atortarpakka uagut. Taava tassa taanna una ikkutiinnarianngorpoq. Halvanden time ooqqikkallassaaq. Tassa uulaarnikuuvoq. Nammineq oorusaartussanngorpoq. Neqi imertaqartorujuugami imilerpallaanngilara. Taava nakkutigilaaginnarlugu qalakkiartuaarnerani imaassinnaavoq immaarannguaq immiartorfimmut imililaariga. Ukua imaattuani isseranik paarnarsuit. Isseranik tungusinniartuuvoq imannak kuerarlugu. Taava panernera ingasassanngilaq. Immaqa suli halv time. Taava kisianni aamma ukuninnga halv timeinnanngormat imaat qallersoqqissuara kuanni quaraajai maanga iliorarlugu. Tassa pissutigalugu naasup tikka pulassagami uku qalappata piissuakka. Nammineq aana issera aniavoq. Aamma paarnaninngaanniit issera aniagami iipilininngaanniit allaniillu. Utaqqisaa imaattoq, naatsiiassat ikkutissuakka salereernikuuakka iku ingaaqqamut naammaannartunnguanik. Tassa inuit sisamat nerisussaagamik, inunnut sisamanut naatsorsuussamik imaattussuunga. Naatsiiaaqqat immartuliarissagaanni imannak naammatsiinnarlugit soorlu. Naqqanut iniinnarlugit tamaasa ulikkaarlugit. Ulikkaaqqissaaginnarlugu. Taanna nammineq isumagisussanngorlugu immaqa ataatsimik ilalaarsinnaavoq. Suu. Taava imermik, taakkua immissapput annikitsumik. Naatsiiat qiteqqutiinnarlugit. Taamanna immissooq immaannguaq tassa qeqqa qummut qaangitallalaarlugu imeq taamaallaat ikkunneqassooq. Immerneqassooq. Taava taamaaseriarsinnarlugu taakkua sukkasuumik qalatsipallallugit matullugit taava taratserlugit. Taratsertussaapput annertulaartumik. Tassa tarattut immaqa oqarutta ima amerlatigikannertunik tarajulerneqassapput. Taakkuuna atsiat sukkasuumik qalassapput, tarajuata sukkasoorujussuarmik qalattussaagami taava imertaarutivillutik imertaarutissapput panerlutillu. Taamaasereerpat ukuninnga akussavakka taavalu aamma imaattoq, ukuninnga katersarinikuusaat assigiinngitsut tipigittunngorlugit. Ingasaannagit annertuallaanngitsumik. Taavalu aamma kuuminnililaassavakka. Taava utaqqiisaa imaattoq, una miserassaliarisussaavara. Sequmivillu, tassami sequmivinnagu. Assorujussuaq imaattoq, recall imaattoq, sorpassuarnik nerisassiaralugu atorneqarsinnaavoq. Taava uani tamaaviat asoorsinnarlugu. Ingasutut ilinniarnikuugavit? Naamik, ilinniarnikuunngilanga kisianni inganeq immaqa amerlasuut nuannarisorujussuuaat, inuit arlallit nerisassiorluni nuannertorujussuusarami, ilaannikkut soorlu sapaatip akunnerata naanerani piffissaqarluartilluni ilaquttat kammalaatit imaluunniit tikeraatakuni ajukkat tikikkaangata iggallugit nuannertorujussuusarput. Apeqqutaalluni suliortoqarsinnaanersoq, uanga aalisagaliortartorujussuuvunga aamma. Taava aalisakkat, neqit assigiinngitsut misilerarlugit, misileraasariaqaratta nammineq nerisassiatsinni imaattoq eqqumiitsuliarilaarlugit, nerisassiorneq taanna nuannernerpaasarpoq. Taava ukua immummut uunga imaattussavakka, kissassuakka. Missaaginnarlugu tassa annertuallaanngitsumik, soorlu missaarlugu uanga tamatigut missaarlugu akuerisarpunga imaluunniit tassami naatsorsueqqissaanngisaannarpunga kisianni sunaluunniit ingasaakkaanni mamaallisarpoq imaluunniit annikinaaraanni aamma mamaallisarluni. Taava taakkua uunneranni sakkortuallaanngitsumik taakku uussavakka, immaqa sakkortussuseq 3-miippat taava 2-mut ilillugit. Ajunngilaq ammatilaaginnarlugit, aalattussaagami immuugami, immuk qalaajaartarami. Taava kattorneq akuussavakka imaattoq qalakkiartornerani. Taava ukua blomkålit qujanartumik kusanartorujussuusarput imaattoq, pisiassat qerititsivimmiikkaluarput kisianni friskiunerusut tassa pitsaanerusut nutaaviit suli mamarnerusarput. Immannguaq uutsilaariarlugit taava kattorneq akooqqissavakka. Uku naatsiiat takusinnaavatit tassa ajornanngippat matoqqaannaavittussaapput. Ja. Ukua uutseqqaalaarallassuakka imaattoq. Immummut sukkut tassa imatukanneq annertunngitsumik immaqa imatukanneq tungusunnippallaannginniassammat. Taavalu aamma tarattuni mikisunik immannguaq. Aajuku ersittarput naatsiiat qalakkiartornermini. Sukkasoorujussuarmik imaat piilerpoq. Imertakitsunnguugaluarlutik taamanna oorusaarnermini. Kattorneq imertaarutissaaq. Utaqqiisaa uuminnga asoorterusaassavara una. Taava ukua ikkutissavakka spinaatit, taava nakkartilaaginnarlugu aalatissavakka aamma. eqqarsaatigitillugu. Tassunga uunga miserassaanut akulerutissavara siakarlunga kinertuusussaagami, imerpalasussaannginnami miserarnaqqaniittussaq. Taava annikitsunnguamik ilassuara aalallugulu. Basilikumminik. Basilikummi tipigittoorujussuuvoq, mamartoorujussuuvoq assut. Taavalu assigiinnik ukuninnga aamma nakkalataalaassavara annikitsunnguaq. Tassa naamasinnaavat tipigittoorujussuupput. Sinipi immannguaq akulerutissavara annertuallaanngitsumik. Annikitsunnguamik mikisuaraaqqinnaannguamik. Kaarit aamma immaaqqinnaannguaq. Pingasoriaannarluguluunniit. Assigiinnarpaa qalipaalluni. Taalliorluni, erinniorluni, sunaana amigaataasoq, sunaana pisariaqarpaluttut. Uku naatsiiat piareerput, qamiinnassapput. Aajuku. Ililaarput naqqaqivik. Taava kattorna qaqortikkiartussapput. Piareerput. Tassa naatsiiat piareerput. Tipigi. Taavalu ukua immussuaq. Una immussuaq mamarluinnartuuvoq assut. Taava ukununnga nakkalataassavara. Imertaa nungukkiartuaarpoq taava qaava sikatsilaartussaalluni. Taratsilaassapput ukua. Taavalu immussuaq parmesanimi ila, Italiami immussuaq, assigiinngitsut mamartorujussuit, qaavanut nakkalataarlugit. Piareerpoq. Pissanganaq qanoq issanersoq. Qaavaniittut. Kuannip quarai piiaannassavakka kusanartorujussuarmik uussimasut takusinnaavara. Tassa aallaqqaammut imaat nalunarpasikkaluarsinnarluni kisianni piiariilernermini uulluarsimasoq takusinnaavara aamma aqitsuararsuuvoq. Neqi akimalluinnartuuvoq uanga isumaga naapertorlugu. Tassa taanna nerisassarput. Taava majseq uanga imanna avittarpara immannguaq sialaariarlugu. Ai. Taava hvidkålimik miseraq. Taamanna ilaaginnarlugu. I see trees of green. Neqi tassa. Red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to Uumasoq taanna pinngortitarsuarmiiginnaavissortuuvoq, tassa imaappoq pinngortitaaqalaassutsimik nerisaqartuulluni aamma anersaakkut qanga angakkut atorluartarpaat toornamittut. Uumasuuvoq imaannaanngitsoq ataqqinartoq. Bright blessed days, dark sacred nights, and I think to myself, what a wonderful world. Noormattumillu nammineq nunatta paarnai. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, also on the faces of people going by. I Tipilluinnaqqissaaq ukua. Immussuartaata tipigissatissimagami. Taava aamma naatsiiartai tamaanga iliorneqarsinnaapput. Ja, neriaannanngorpunga. Takanna. And I'll ever know, and I think to myself, what a wonderful world.